Parjolo majo pabotok kami, songo jujur ngolu ni dainang namion. Tarsong ni majo pabotok kami, tuhita salun baru si habi supasa sami ma tu parhalado ni huria nami. Tarsong ni majo baru berlaju majo annonung taba pataruna tu berlaju mai takka tu ada akar jami. Song ni majo buah-buah siak kami bona hasudon sido bote kami maulate. Pinasama tu bang ni amani pani. Horas majalah gabi jala horas dihita na pengudison. Dihamo hula-hula nami si hite tulang nami. Huta soit nang sudi matutu tulang nami dok hula-hula nami. Suang songoni naliak nalolo. Akan natutoni huta nadong ditikyon. Na marniang nilak kasahat turbo guni alaman namyon. Di bagasak tikyon tutu. Jahon nami ma. Ima riwayat hidup. Manang molo dihita halak to bamandokon jujur ngolu ni na tua-tua namyon. Ijahahame matutu mulai sian opung nami. Ia opung nami ima namargo letin keregar opukin sa siregar. Ia poperana toluma anak onok boru. Anak siaka ngamai namargoar jahara Alexius siregar. Nahinan ima namargoar amakin sa siregar. Namangala boru ni rajai boru harianja sian dem pasar Bali di basa-basa hotu hado di babatu nami sada anak dua boru. Ia anak si pay dua tutu ima namargoar Ebiatar siregar amas sahat manang sonaring amargoar be ibana opurahel siregar. Mangalap borni rajai boru gultom siar ranto parapat. Jala di basa-basa hotu hodo di babatuan nami ima dua anak sada boru. Ia anak si petolu ima ala amang nani holongan nami. Namargoar ma margoar tubuh pintor siregar. Manang di pajauhom ma guarna opu Joshua siregar. Namangala boru ni rajai boru ni hula-hulai ima boru sihite sian huta lai parira. Ima dainang nama ngadop nata apa adop di bagasat tikyon. Di basa-basa hotu haddo tutu di damang dohok dainang toluma anak bawa dua maboru. Ia anak siakangan ima namargoar lasni roha siregar ama Joshua siregar. Ima namangala boru ni rajai boru pakpahan sian lai gadong. Di basa-basa hotu haddo dia bang namyon dua anak dua boru. Ia anak siakangan panggoran na ima si Joshua siregar. Las ima goar ni naning tataruhonon inong namyon opu Joshua boru. Anak paduahon ima namargoar Firman Christian siregar ibotona siakangan namargoar Ripka Damayanti boru regar ibotona paduahon namargoar Benita boru siregar. Ima molo ianak kon ni abang nami. Molo anak paduahon sian tua-tua namion ima namargoar Desmond siregar ama Nisipani. Namangala boru ni rajai boru silaban siat dolok sanggul. Di basa-basa hotu hatado dia bang namion sada anak sada boru. Ima namargoar anak bawa Rizky Pedrosa siregar jala boru hasian nami ima namargoar Stefani Olivia siregar. Anak sipatulu ima ausad diri nama jaha jujur ngolu ni dainangon. Namargoar ma Soni siregar ama nisi Agus Triwani siregar. Namangalap boru ni rajai sian hutatonga boru simanulang. Di basa-basa hot Tuhanido diau tolu boru
alai ang anak bawa dangarong dobe. Anak perjulu sianau ima Agustriwani Siregar. Anak paduahon ima April Natanea Siregar. Anak manang boru nami patuluhon ima Anastasia Roito Siregar. Molo na dua tanda namyon dua do boruna na perjolo ima Ira Chandra Dewi Siregar. Ima naniala ni Raja ni amang boru nami Gultom sian pangaribuan rahut bosi. Jala di basa-basa hotuhat do di itonamion sada anak bawa ima namargoar Gabriel Siregar. Gultom. Ia iboto nami paduahon ima Esterida Siregar. Namar humuliam may mana manang dialak boru ni raja ni amang boru nami ima amang boru nami lubabatu sian hutajaji. Jala di basa-basahon tuhat do di iboto namion dua anak bawa. Jala adong hasudungan ni iboto namion ya imana ialah anak nina boru na kadung do ima pariban nasa diri. Jadi di baga-baga hodo di basa-basa hodo tu ibana dua anak bawa ima namar goar Abednego Delago Lumban Batu, anak paduahon Jonathan Juro Lumban Batu. Jadi pengumuman sudah pinopar ni dainangon 22 halak, tolu may anak, tolu parumain, dua may boru, dua hela, siya may pahopus yan anak, tolu ma pahopus ya boru. Amang dainang suripada na hormati kami, hula-hula nami si hita tulang nami si huta soit suang songoni nang saluhut na hula-hula nang tulang nami siya kijang nang disliat na tor nadong di tikyon na marpungo di pogun di alaman nami. Oma songon jujur ngulu ni na tua-tua namion. Tuhamuna nadong di punguanon disaluhut na akadongan ng ale-ale ni inang namyo dong asahuta ng akahobarbalok rodo hami marsoba sa puluh jari-jari pasapur sareos iba jujuk molo tung akadong pe tuhamuna akale-ale ng akahobarjabu utang manang singir ni na dua-dua namyon dipudian ni na dua-dua namyon radedo bukado jala talakdo pitu ni jabu nami pai mahok kamu aka napinar sangapan na dua-dua nami. Jadi songonima sautik jujur ngolu ni na dua-dua namyon gabi jala horas jala gabi madihita saluhut na mau liate godang. Mau liate. Jadi sudah kai iboto hamok karaja nami yang una suatu gua anak tubuh boru. Bos dorang nami akatulang gua nemu di bagai satam yang muna. Asang giat di budini dia nangon. Sakot kami yang munai katu pergelengan muna karaja. Song nima siak kami bona hasuton marga Siregar. Mau lihat Partikianon alang adabo tikiamang parhalado nami sesuai itu dos nirohata. Upasatanya partika tuamu parhalado ni huria nami. Asalau ibadeta. Lo asalau tu Yesus ku tunadau.
Dia berjalan di mana? Di jalan, di samping. Di samping berjalan. Menjalo. Nah. Awas muda, Bu. Nangit. Dua lah. Sana jangan di sana mengangkat. Angkat. Unang di belakang ini tarik kon. Oke nengak dah. Tahan terus tahan. Bunuh nih wasar. Bunuh geser dong. Kurang. Apa sepeda? Sini retar sini. Tarik kamu nih. Jangan berbutuh kamu. Tarik di sukot. Ini kan sana. Oke, tarik ke sini. Terima kita yang buku ende nomor 320. Sonak mamodong ho namar tuai namaradian sian ulaoni. Sonang mamodong ko namar tuai namaradian sian ulaoni. Naniulamu di hajong maang jalan namangihut ho surgo. Ale nurki boru sihite siatano do parmulani dagingmu mulak mai gabetano alai Tuhan debatana manupaho dohot Tuhan Yesus Kristus na paluhoko siya dosa dohot tod di parbadia nama joho Tuhan uluan na sora suda ima mangaramoti orbuk ni bakem paimaro ari parpudi. Amin. Martua doakan amate marhite-hite Tuhani olak nion. Olo ninna todi. Asa maradian nasida siya nakaulahuna. Ay namangihu tu nasida doakan naniula nasida. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami nadi banua gijang. Hodo debata napunahami rodi sudeng ulunami. Selehon mahiras ni roha di hami, asamarlas ni roha hami paimahon Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Sahat tutangamu matodi nami dohot daging nami, asa unang lilu hami di ujung ni ajal nami.
Seleho to di mi manogunogu hami asa di ramoti hami. Molo hubolu chami rura ni linggoman ni hamatayani. Asima roham. Sepamasuk mahami sogo tu hasonangan na sundenggani. Amin. Mari kita. Marende kita museo yang buku ini nomor 332. Suang mangolu bahenok itu hakku. Haleluya, haleluya. Rahmahita mangido di kangiang alea manami. Alea manami na di bagagijang sa berbadi magwarmo. Servo mahalajamu. Isau malong meraham di badong sa managi bagagijang. Leo matahani sa tayo pangujud setiap hari. Sisa malusanami sumang kami sanami. Didosa di doang dosa kami. Mula kami tutup pangkilan. Lalu mahani siya pangako. Ay horang pangharajau. Lord Hagugun, Lord Samapu sa Amin. Asini rohani Tuhan Yesus Kristus, dohot holong ni rohani de bata ama, dohot parsaran ni Tod di parbadi ama, madongani hamu saluhutna. Amin. Kepasaat kami matu keluarga Madabutano, di bagasan hatani Tuhata. Nama jalan Empung. Yan Pak. Jalan Empung. Ya, jalan Empung. Song ni bari ibadi ang nomor 20. Baik spesial luar biasa saud. Yung song ni nang dihahangabi. Ungawe, ay sok kita sudi, kay botoniba lain iba. Molo taringon tu kelengkapan ya kuning-kuningan tot di dore bata. Dilihot de bata do tujol mai martodi.
Ope par uning-uningan. Asa humulay hami ulaon namion. Mabuat tuan ni uleo kami sonari. Doh mabuat tuan ni godang. Laos godang totor hasuhuto dohporo. Alu-alu ho jolo parjolo. Tua mata namar tua de bata sito palangi doh tano doh rodi sudi isina. Iyo. Mau lihat di Tuhan, mau lihat nang dihamu. Ipas samu permusik nami, ipas nak kami asuhuton. Saya di jalur Tuhan tamai bangirwatai. Ope alu-alu hom matang mataraja ina tasuri pada. Doh tuna liat na lolo, doh tu saluhut na tinopan ni debata, nari hasyang ano. Mau lihat Pak, saya dioleh itu hamba, ulah tong, ima dalam nami hasuhuton, pasangapon debata, marhite hamu akka amat taraja, inat tasuri pada, nang saluhut akka hula-hula nami. Doho dongas sahuta di ope amang permusik nami asa siajur mula-mula tu siajur mula topa baik mama godang mula-mula jala laus baik ma ihut doho godang sopa-sopa. Asa dia penggabian dia perhorasan di habis hasuton asa tutik kinengro akka gabi na hula hami sinur akka papahanan nami marpino parhami tutik kinengro di hami hasuton anak doh pamoruon marhiti situ punya anak situ punya boru ope asa dia oleh debata bay mamang totor lihat mau lihat kita baris dua. Marjolo Joshua. Baris dua. Baris dua.
nami yang songoni de mataraja inat tasori pada ala totor hasuhu todo molo sa sitong na ikumar si ugadohita Iya. ikumar si pasu-pasuan Iya. alanin narohaku ditikin na bangaliati na kaning nga bubera sa bildibereng na upa habirang siamon na marhamarang gidohita ni narohaku ang siuki sopa-sopay dihita na marhamaranggi nung gabi hulala diripuni aja kamangate ba kira-kira dos neuhat taro akang boro huhu dibigi hamu bigon ana na marula dohita imay atong molosongone ala nunga hubuhay hame totor hasuhuton anggo panipulina anomma ope kamang boru ay huberek kamu muli nagkaning semaos dibilang hamu jari-jarimu hape nangarong di tangamu hubereng ope asarong di tangamu huliam ni goto hamu baik kamu sidohonommu malade Horas jala gabi majalah horas dihamuna saluna rajani hula-hula nami tulang nami na tulang nami akalay nami doho inang bau nami hami dison paparan ni ima upu na ginawaran ni tulang nami nakin paparan ni upu marsait lengkap dudison jadi raja nami raja ni hula-hula ala dilek kamutik itu hami geleng menon ala sisada tortor hasuhuton dohita ala ni akatulang natulang laho pasangapon akahamuna raja ni hula-hulai di naung tau paporha inang bauku tu inganan parsatok kinani parjolo donon nami do lumumi matu akatulaku do natulaku naung tau paporhati inang bauku tu inganan parsatok kinani donok kuma tuamu topudo tutu harorona jala tepudoro pajuna marhite tuhani alani dohonon nami tuhamuna tulang dang hamina siliakata tuhamuna hamudo mangali apa tuhami gelengmu alai hami peson par gelengmu tarsonggo do edak kia hubo hami marsai inang bau nami alani akka tulang na tulang dison sisada suto dohita hami do hamuna saluna paparan yo puta manang songo dia be akatulang do tamu na tulang ima di purian ni nang bauku donokku sanggia ma sada hita saluna namar hula-hula namar boru ba donon nami ador hadukka menna togu-togu nilopu disudi akka raja ni hula-hula nami sai pengging maham akatulang huhut patogu-togu baupu jadi ala kebetulan orde behuta da anak kon ima peparan ni akakuna surian na siya palibi ala hulia jotik kyoto anak kon nadengkan sabil Kelingo muna patadaw kami jo diri nami kami marga siburia pergelingo muna di huta palibi parongil siya taroboy na kaning raja bolon ingot do hami ditona ingot ditoda idipoda na tuatui iya upung nami datu marsait opi pagarbosi mangalak boru ni raja boru sinabela na marhuta ilubad dongoran litong ni huta 5 manak na nakaning tulang raja bolon ima siya kano Wilhelm ima parhonong si pay 2 may bulang sala opu Joshua si pay 3 may sa tabi do opu manetek o imang pagare opu palitin si pay 4 may opu Konstan si masiujuan nakitulang siya pura mabukader si nomor 5 hami maburu ni datu marsait rajai pagarbosi raja bulun nari mau tahu kamu na di si honongan paranginan alai ala hola borhat tami sa si honongan paranginan tusor raja bulun ya hola tulang opu paleti do na itadahami di huta kabupaten Dairion Gabin na tung sonipe ujo pertikian itulah tung las marohani rajai sodor rohami mendapot tulang perjolo majuhai mandokon nadoho mahami marbosani roha raja nami raja bulo 2 dohami anak ninda tua-tua terlumu bisong raja bulo marhite ulau sari matuan ni sahur matuan ini opungon dang marho ripe de tulang buat di bagasat tang yang muna asa tung hot dapat tu sirokat ni todi
Asaboy pasangapok kamu akar rajai raja bulon tuak katiki are nengro. Songoni majo na boy menon terbaik nami tulang. Adong hata di nama tua nama dokon dan sudah pulung ya susaku gawe balia dan sudah maradopor rajai nang pesi benon ni tangan na susah dia. Tung songoni penon na boy terpatu pahami adong hata di nama tua nama dokon si titik masih gopa hodong les ni rumah. Otik susah dia penawe penasak nami nona tulang raja bulon. Debata jaho bama mangguhi salu pasu-pasuna. Songoni mahatasan kami marga siwuri pergeleng umuna. Boru matuani datu marsai rajai pagarbosi gabi makut na oras Soban ihum nami. Iya hami pergelengan muna. Sotung manarita badan nang to di muna. Tu hami pergelengan mu. Alanima raja nami. Raja hula-hula. Hami do mami takut dang nami. Tulang. Mau lihat ya Kang Boru, puasa itu rupa sahat nak kaning mikut tuhamu. Waktu si doruhut. Ikon habiro perjulu manabi-nabi hamu. Alai, ala di pertikian no marsak kami nuai. Siala nang jongolo marujung ngolu inong nami. Molit terot ayak kamang buru nami. Songon na mangaleo siu apul-apul. Dabatu karma di nami. Nailo masuk kamang boru. So tungadong diha-diha di rohamuna. Dang nasopola waktu si kami ada. Angko sa sitong etorodo hami manabi diamu mangilik-ilik kamu. Napatan na hata kasara mangaruk kari narong dihamu. Alay ala na masak tu hami pertikian hula-hula. Ini benar turin nak kimiki ya kawang boru. Mau lihat ma, nungilak kamu bek kata tukar-tukar tu hami. Jala, laus di bek kamu di solotok kamu. Hata pak krimoni, hata pasu-pasui. Saya dioleh di batame. Anda peta pasikup inaroha pasatame hang boru tu hamu. Dos maruhata. Mau lihat tiba tulang. Ay laut dosiroa si ben nasaut alani songon dia be. Songon akahami geleng menaon soban ami tuhamu akatulang asabui jiwasa tikio dipudi ni inang bauku gawe sadahita tujulon narion songon dayon aik alani songon ima tulang asatong rohami lahu manopa-nopa raja ni hula-hulai alani amang permusik nami tungari sok kami do raja ni hula-hula nami asa rohami manopa raja ni hula-hula nami baik damang ma godang sobai.
hamu, maniuk-niuk kami, mano-mano pahami, laos di bek kamu, tangan nami, mardongak kepeng songonon. Jadi nuang pe, si las roha nami, di papayo na muna, apala di tikyon. Ibe tunarado on dohonok kuhatau. Rama, roha, dohotor demu, majalo pasu-pasu siya debata, marhite hami hula-hulamu. Di pangidua munay, oti do pihubigi hami, debatado ubigi sais sa luhuk na. Akagabi makanan ni ulamu sa luhuk na pamoron namin. Sinur-sinur akapahapahanammu. Matutu Raja Nula. Hipas-hipas samudi akana berdala-dalan. Mangomoy hamudi akapangomoan natama. Unang pangomoan naturopang. Nakaning perehas yan. Nung nga diulepok ko suara marsuara di tungan ni mga janaon. Dang marsasultan beho. Di hati haut di babuah haut tu di bata. Marhiteo kami tulang buhula-hulam. Sayo luma di bata. Mangoloy tangyang tang. Dito nun di batama. Jala di tongos di batama. Nagabe sirokkat di badamu. Doho sirokkat ni todim. Haposi Jehovah asay ba na patureho. Amen. Amin. Pasahak matu debata. Matius 21 ayat 22. Saluhut na pinanginom di tangyangmu. Say na jalo ommu doi. Anggo na porsiaho. Ibe siya kajol mana porsia mehta saluhut na. Asa tajalo pasu-pasu sa debata. Asa di luas debata hita. Madai hina tongki di pasu-pasuna. Marhite pasu-pasu perdagingon do pertordion. Akabere kana boru sudi mahabok kaboru nami. Saya di sahapon debatama pasu-pasuna itu hamu. Ope asa adong dalan di debatama marhitio kami dong amu na tinopan di debata. Asa sahapi di hamuna saluhukna. Ope permusik. Paima musik manang tortor sabi-sabi. Asa takasjo hu sabi-sabi hami akka boru namion aka pargelengon namion bere ibebere namion takas pa nama mantap pa.
kami nang hatan itu hatta marhite ulauta di pasorma dua ni ima inang bawa nami opuja suaboru raja nami raja nula-ula molohami geleng muna si jalo pasu-pasu do siat tuani marhite hamuna raja ni hula-hula nami alani raja hula-hula agya matutu apu mai di abingan nami tua mai di abaran nami jala abing mai di abingan nami hata ni tu hata pasu-pasu nang pinasaha muna raja ni hula-hula nami tuhami pargelengam muna anggia ma tuakan yang ro patar songo di atas dulu tutu ya katulang natulang luwawi tu anak kon naso marasahota dowe anggia ma dijakop patodion nai dapok roka anak kon tuakan yang ro boy taman lasiroa molo nuk marasahotan anak kon songo nima raja nami raja hula-hula irohaku songo nomma arong sidohonon nami tong tulang natulang manang muhabe siak kami geleng munaon manang songo dia be sobbanami ima parbuini ne hulahami akatulang natulang dang alani gudang na asa ayahamuna dang alani otina asa tinggal honomu alai hami di son poparan ni naborumuna aka nama dua di sok kami noain di sodo hami tolu mahami paropa anak kon ima parjolo baba tuaku sian litong niuta arong deson anakku mana parlitong niuta dia sigurjui ni naborumu siapudan raja nami raja hula-hula dang sadia natar patu bahamion tung songonope gatini ilumanedek siak kami poparan ni naborumuna nama dua las marohani badamuna las manang rohani todimuna alani saya dicakok kami ma hata nauli hata naninggan napinasa muna tuhami geleng muna siok boti mahami siapa geleng muna ini yang permusik nami disomba pasat nami ima perbuan di tangan nami tua kerajaan hula-hula nami on baik damang ma musik na hobartusi
atik behar be. Dia do. Unang sa. Ngabe ke Bapak? Ati arong ko be. Atik BH. Lapor kamu tuh ketua ba? Ngabe. Oke mah, sangat rokok atik ketua. Na urok ko. Atik BH nung masukot. Ala na rin kado na marang-marang masih pasungutan natin. Do. Jadi mau lihat mari hamu saluh na ngalam di tabay hamu besok pamu tu bata marhite hasil na ni udah kikupikira. Ale unak suri lihat kamu. Asarong akapala joni papunami dua kabere nami tikenengro. Atau yang madang sudi ili. Epe di pasu Tuhan mai tu tikenengro. Alai ise na buas mangalehon. Tusido gumorang pasu di bata. Amin. Jadi ope ngala suruhan nami. Jadi ope asata si kopi. Alai ang kumani kopion. Iko kupasahaton. Tua kadong tubuh ni sonon. Eke rapadoh bering nakaning doho dong tubuh ni sonon. Upasahaton si kopi hamulauton. Marhite akka hasata si tio. Sono do Bapak tua. Si kopi mah langsung. Kang umasani upesu dohot Cibitudeina. Iya. Upesu Jalo, jalo. hidar macam jalo. Ini akang boru. Hidar macam jalon. Akang boru siap kanan. Dang boru. Dang boru tong hidar ta jalo. Iya jalo macam partare. Dibantu suami istri. Iya. Baru Doh nyo. pasatamu. Tonggo tu mangi upesu. Iya. Hidar macam jalo. Iya. Baru waktu kamu tanggal sud. Jalo Bapak tua tanggal sud. Mau lihat di protokol nami. Mau lihat tanggal suto di hita na maranggi. Iya. Na opa opunai. Iya. Hera so mampu dope hita mar tanggal suut. Di hita na opa opunai. Ima parhorong ujuan kostan dohot marnagan. Odo di hita. Iya. Hasuhuto do tongon nang pero ko tanggal suut. Oh lo Bapak Hita no tua. derion. Do surat Unang ada masalay. Bapak. Oke do surat. Baru nami. Tanggal rukung Dos tunaporu. muna boru sadero kamu. Naporu tolu nakikkuyo naporu takan. Iya, sadero. Onom. Si sadero jalo mo kara jadi Oh. boru dah. Bapak Fane pandu mana kagorne borute. Boru madua nami. Naboru kuna kaning onom. Iya, Naboru dos maru matua kana boru. piga na kaning. Di boru ni daupung na opak nai. Dah maloma wa raja ni para huas nami si. Iya. Lai Asa tapu. taru hampir manipuli di acara na pinatomu-tomu ni kana tua-tua totor hasuhuton dohok boru. Ipe di hita sa hasuhuton. Nang piarong nakin suare marpaiduan ya suhuton. Sa hasuhuton do hita sude. Da tu marsait pagar bosi. Dohok sipitu de. Amin. Ber kamu na maranganangan. Songoni makana boru. Akka itu mau lutung songoni pe naboy tarpasa tami tapar pahami itu hamu akka rukung ujung sokir rukung perbagi ada toba dohot akka rukung nabolon laos disima suit nagurang nga las maru hamu salu nake itormek ke hamon no dijabu tapi hamu tangyangmu jadi ope ramani puli matake ope parmusin name aku jambar mo no mazaro kale-kale si protokol manot jalo dama udah palilikuti kita ope asa saat na uli sana dengkan ni buat multio bina itu panguhatan bay ma amang naniolan amang pangoloy godang doh totor manang musik si tio pasahat doh tuasatan. Masuk mahita totor di damar dongat tubuh. Hita na barang gitu cepat. Hita na baranggi. Abang, dia cepat tada. Ya, saya baca Silo, Sianggian, Silali. Jadi saluhna. Doha namin enggolan.
Jadi mulai ate madita saluhna terlalu mobi madita na mardongat tubuh marga siregar song-songoni hahado ni nami. Di bagasat tikyon di hamudongat tubuh nami parjolo majohu pasahat tami tu hamudongat tubuh nami nahudapot tami di hutaw. Siap perjongjongan ala hubereng doi sok kita songon naripado isodo rasa hita naopati ete asabu menok kita berjenjang laho petuluk kita sian akka upungtai nalaho madokok kata ala odope ya hita nasarapak perjongjongan Tuhan mulati madi parpumata di Arianon ala totong dope marai pasok kita jala marhagogoon gogo nasiat Tuhani ima di arisadarion di naung tapataru inongta laking tu inganan pariada prasatok kinani totong do huidahami hamu hasuton nami tongat tubuh nami di bagasalas ni roh haru totok kamu dina pa edo kami akka donga tubuh muna nang soni akka ahata nenggolan di salani tujulan narion hampir totong martangiyang asa tujulan narion mertabba madiamu akka silas ni roha nang songoni hasadaon ni roha nang songoni hadameon asa totong akka sigajang umur hita tujuluan nyarion dinakaning narohami madapotok kamu tupogo ni alamamunon dibuat kami do eme naulo marludu dohot bora sipirni tordi asa donon nami ma songon hatani emer namar marludu asa tujulan nyelon marludu ma dihamu tutua tong pasamotan nanang sitapon muna dia keragam ni siuleon tujulan narion nang totong donon nami asa firma poki baul-baul pas salongan asa firma totong tod di muna tujulan narion luju-luju ma dihamu dalan ni pasamotan ataki atatabaan na apa rasiduni nami songonaun waeng narosa subabutar ima cergar sido mau dihita pertubu gabi abang Pak Jimmy jadi isodon waeng ning majawabakku songo hadulitan inggolan pasaat mapertikan ojo tu hadulitan inggolan waido jadi mulai aja bang jadi songo rodo silonokku dia muna bonasut gabi abang gabi takason na binotomunan waeng rohami sian luat nami ima sa sobabutar naong diboto hami rupani disesuai tuko komuna do jojo muna tu hami so kami hahaduli muna manandukat tu muna arobe hami amang basongon ni dokon na tua-tua besilo honokku anggiak ma tutu permatoki baul-baul panggabo pasamotan ari muna ma marsugot gabi asa lolo mahamu marsipololoan betul. Jadi sope dinong tanong tapatarui banggiak matutu songon ni dokon na tua-tuai silohonokku tuhamu na salu na akanggiku oleh bang pilo-pilo na madungdung main na pilo-pilo na jagar salpo ma dihita saluhu na geleng na nalungun saya dapot tama tujulonon akan na jagar dito katong parang lota jadi tuk songon dia pe hero nami dihami hahaduli muna manang songon daw diri abang muna na harus sawa butar las maroha muna songon dok na tua-tua masih dohonon tonggi may na tugula asim may tu sira tung nasawoti penon pinasa nami tuha muna songon na mangurupi hamu di parton na tua-tuai balas marohani badam muna las marohani tordi muna songon masih dohonok kita sadugna budima di hita nama na tinggal laisor dos rohamuna jala dos rohata sudi namar rongatu dohot akan nomor padan jadi Allah haduli muna doa naik adung dok nama dua nas doa sepadan dohot sepadan adung dok nama dua bonani hulima di dolu setabongan dorma tu hamuna salu na nauli luju-lujuma dalam di panamotan matutu gawe majalah horas molate Tuhami anggi duli munas nomor tulu gabi abang gabi raja nami raja ni dongat tubuh di bagasat tikyon nungariding ami dison dongat tubuh namar siala matutu ima naung parjulu
dialap manang di jutu hatta ina nataha holonga isian tonga-tonga di bagasta. Di bagasa tikyope totongku nadohot tami marhubuk niroha akara jadongot tubuh. Disialani otik nai nama si pangidoon nami terlumubi hami sian ang gidulimu hami holan na paingot teduk. Sayang gia ma nung sikop sa luhuna diaka ulauta sadarion say tubuh ma dihamu akka dos niroha holanido si pangidoon nami asa diliot tuhatai dihamuna akka pasu-pasu asa gabe na diula sinur na pinahan tu horasna akka jolma dipudian ni inong naung tapa jului opera jani dongat tubuh manang nasongo dia peharoro nami madabut tok kamuna di bagasa tikyon unang ma berek kamu alani gudang na terlungu bima dia manipani bereng ma poang ni nunga riding hita rison saluhukna akka namar dongat tubuh nunga risobe mulai siat desa sopoputar saha tu desa sinapang sialani diho sayang ma dipudian ni inang na taha holongyon say lam ditabay madihamu akka dos niroha molotumpe otik naboy tarpatu pahami nagabe manabay sinamoti pakyo muna di pertuan ni inat taon unang maala ni gurang na gabe di iyahiamu otik gabe di dudal kamu asa songon hatan si tua-tua orang nami asa si titik masih opa hurung mulai senuruma otik sosadia natar patu pahami di bagasa tikyon Tuhan dewatama nama nabai oh lo dapat tubuh boha ngabe amang parmusik nami alana naik pasaton nami nama songon silua nami Tuhan hadule nami manang raja di dongat tubuh nami di bagasa tikyon bae magodang napas pusi
Siya doon suhu Tuhan namin ng gulan. Panapol. Pangalapa. Sahat. Panapol. Jalamu. Pangalapa. Sahat. Mangihu lapan itu boleh terdinakani. Neng Sikop daw ulun na pertikyanon. Baik kamu majo si tio-tio nei asa urok kami tulu ho hali horas di partikulas. Baru mutu asahatan. Boano yang si batuan di boru. Boru bere ibe bere sa luhuna. Ima nang masuk hula-hula dong matu bere nami sa luhuna nenggolan. Hule partikyano nakaraji boru pasatami ma tuhamu. Jadi kemerbusi tayo na Mati pihadong Panginoon mo sa masuk kamu sa no si batuan di boru nami. Buah. Batu ima hebi somamu. Saran na malati ma. Diha muda raja nami raja ne hula selalu nak tulang kami na tulang kami. Gabi ang Isok kami ro perboro muna ima bururiga buru nenggulan somoni bere do ibe bere muna sian seriga do nenggulan. Susone penang haroro nami raja nami madapat kamuna. Ba las maroha muna macakuk kami pergelang muna di haroro nami sono. Sone ma johata perjolo sak kami pergelang muna katulang. Di tabani ini mah di haroro nami madabotok kamuna. Hata ni situ tu amat dok. Dangalan ni gudang ngan diahan. Alan na tininggal kon. Di haroro nami kerajaan nami tung sono penuai. Nabuin ubato pami sosedion. Mangurupi hamak kahulon nami. Balas marohani amuna kahulon nami saluna. Betima atas kami. mau lihat raja nami. Gabi lah gabi. Songon na tutua ma donon nami. Si titi mana si kopa. Horong les ni rumah. Bolo betung songonnya na dalan nami. Lao mana pada bahamuna. Batung tuhata ma manggohi paso-pasuna. Matutu. Nang pepper musi nami. Asal pasata mi si pasata lon. Bek kamu majogot dang naho partusi. Baik mamang.
panangan nami. Ima sakon na mangurupi di saluhna siulat tasadarion. Asaro na matutu sa sulu sa tubutian di tigaras. Nunggu pasat tamek kasilu na tengah nami tuh muna katulang na tulang lau mangurupi muna. Horas jalaga vime ata tujulah sosong ni mata sakabe. Matutu amang buru. Molo bilang kami di bagasan na sa bulanon dihita na marhula-hula baru sa minggu na lewat sila sirong dobe hita alayhu las manghihung mo se natulang mo na ni mawa tua opozisyon kuber kami do akaripan ni rohamuna akaraja ni boru ope madok molati rohami tua muna salu na kabaru nami dibek kamu do nasa tolap gugum muna Patari dahon na do tamu turut berduka cita di permodinge day nangon ope hami pe martami yang sian horong ni hula-hula muna sa luhna tujulowan ni arion sinur mapapa muna gawe na ni hula muna di balian tuhoras na di hamuna hazol maun ditabani i akaraja ni bang baru akabere sa luhna tuksongod dia pe songon perjabaran nabuyan non tapasatami tu hamuna akaraja namang boru nami sa luhuna akabira nami lasma rohani akka pergalingon nami song ni masyak kami maule atera nami boru bere silo jalamu boru bere nami silo jalamu si dos ruam akka ima jabar mu itu dah dos ruam baru tu boru bere silali boru bere silali sa luhuna Tuhamuna permusik nami. Tinahumul tiyo men na ipinatu panuhatan. Bahan masih tiyo las padong matuhasatan. Sima tuan iboru nami. Sima tuan iboru. Nak pola udah be. Luhut nama musim batuan di baru nami. Nami parmemu, anak nami lamu. Oh lo. Jadi anom mak ditiki parmasuk nami sekolah ulai, las di sima haron nami sesimatun boro. Gultom doto, udah pak pado. Ada gultom do simatun di boro. Ada sira ruam di si. Ate raja singa. Dison akka Nabi Muna akka tulang. Molope adong dua tulu na sosa dope tu tempat alai. Molope holak kami dari son nang somma uhumma soni ma tulang. Jadi soni ma tulang. Kebetulan ima di nong modik saur matua nak tulang ngame di tikit akan lewati di aren yang lewati. Rodo hami di sor salu na akan napin busmuna. Tulang molope songod dia aroro nami di buka satikion molo hami magpangidoa to hamuna ba jakok kauma hami di aroro nami di buka satikion jala tukpe adok sepasaton nami songod ganti di karas bunga songod dalan nami do mangurupi hamuna akatulang oti mangdagudak pe ba totong ma uliro hamuna macakok kami song nima sipaton nami to hamuna tulang nami salu na butima mau lihat memang patu sih asal pasatami to akasi luar nami sebuah nami butima.
musani tu simatoni boru. Lupa batu. Tak biha mengarihu doa kepribadian nasional teh. Do pariwan na. Jalamu. Allah. Jadi song ni matuhamu pada nami. Nya di tahu mual tio binat penuatan. Beda mas itu las pedu matu asatan. Kalau kita keluar orang. Kami jo sangat tu nama Tuhan ni hutan nami. Bakar raja nami. Alana jam sada atak biha. Ungabe satagora hula ta. Edo. Ari terlumo di tanah merdong tu butuh sojo dah sudah jong. Edo. Auro dolak kan unang sanga. Satajo hula ta. Nang hita salu na partikyeno naka hula nami tulang site upasata matik partikyeno dihamuna. Amang namalo nami. Asa utamo kami jauh hula nami sihite. Bay mama do tulang mangihuk nami. Sitorus tulang mangihuk nami sitorus. Las si sama mangihut sihite amo kerja. Baju amang panamon nai. Sitorus marun. Marhite jauh-jauh ni pergelengot ta dihita marga sihide. Ido sanoma paron ni rajai. Terlumowi ma didongat tubuh nami na hurabot tami di hutaon. Lasongan imba mangalak sangap pami totong di tulang nami. Tulang mangihuk tulang sitorus. mangihuk maon sitorus. Marbun. Dohot lubang gaul. Iya. Songan imba pinabotohot tuhita. Jodoh nami sortin. Kita Edo. Tunggu hula ta.
ate mati Tuhan mau ate manang dihita sa huluk na namar hula-hula bro. Bah, jadi itu. Kami sihita do kapariban namin inangudan namin sa luhuk na. Suang-suang ni nang tulang manghihuk namin si Turus Marbun. Alalung saat tamu tu pokoknya laman namin akaraja ni tulang. Pasat tayo partikiano di hamunat hula-hula namin sihita. Gabi jala horas. Lasoni manang dihita saluhut na negwaran ni para gelengotta. Dinongsahat tida tollas dipugun yalaman ni para gelengotta rison asata barus rohatta tarok hatata. Dibaga seperti kianon dinongsahat tami dipugun yalaman muna na marapang na marjualo di jolo jebu na marsangapon. Akamang boru takas dinongsahat di pasah akanat tulangmu emen na marludu. Tang yang nami atong tomat tarebata. Merludu ma diamu panggabian, merludu ma nang parhoras. Matututulah. Lasongani nang diparbue bir. Asa bir mapoki, bahul-bahul manang pasalongan. Bir ma to dimuna saluhuna, luju-luju manang dalan di pasalongan. Matututulah. Jadi hulala unang gabe merdu hari horo. Oh, lo tulang. Sesuai di Tonggoraja Budari, langsung namarate emang boro. Oh, lo tulang. Gabe majalah horas. Taringok ni emen namar luduh parbui bir numah upata hatami berhitu padohan nami. Ditabani dilas nirohan nami berhitu ulota dibaga seperti kianon. Oh lo tulang. Adong do pasangaton nami hobardi ada siapa takut teh. Sahuk tabi kita. Ulus nahabal urus sitorok rabu. Alai totong do papotohon nami orang boru. Dalam berpadukuk kami Tuhamu. Bilangan na 10 sada amang boru. Ulus nahabal ulus itu roh rabu. Baik namang borhak nai. Baik mamang. Basah. Mau ngasih kop, nak baru
Tuhamu akka berek ku saluhutna. Dos ni rohai tetap majaga hamu. Akka puda ni botokki. Nalahama beseredo anggo rohani botokki. Napos rohaku anggo puda ni itokki. Dijakon hamu mai saluhutna. Marhitehon nau puas dohita saluhutna laho madongani oma unai na salelengon di 2 tahun perpudion saluhutna do geleng na ditopot jala liling-liling do imana manopot dungsai ditopot akka geleng na baru ma ditopot hamiak katinudohon na jadi gudang pesan na hurasa tuau sajo gudang kesan terlumiman tu akabarek kunang song tu paupu gudang pesan na alani tiap hamuma saluhut na pesan nai dohot akapasu-pasu seni botokki molo hatapasu siak kami tulang muna anggiat ma tujuluan ni arion dapat ma akan aliluan ni rohamuna terlumi di berekku na soharo dapat dope di pipar pidoparan ima bereku si gultum dohot si soni nang soni si ida anggiat ma ditangi hotu hatta pangido hatta martino doho boru pahupuk kida sonida martino doho ni pahupuk si Gabriel ida martino doho boru lastu sehatna pahupuk si abetia ida jadi anggiat ma didapot tamu tujulan di arion akan nauli nadengkan gabi akan niulamuna sinur akka pahapahana muna gabi akka perpangkat natibo hamuna terlebih sarenai di bereko si Desmond di budian ni botokki sehat mahona mangda madu tulang sama sai dilihat Tuhan tama hasehatot di ho tujulan ni arion unang songonda madeli huamang tetap do di jaloho tu pali ai dia bingam mudolao omai dang situ do turpugi jadi imana sidohonokku hatakon asari tabayangiku busaur-sauri hami ima naung takas di jalohamu ima parjolo dia menamar ludu na paduahon ima diulus si torok rabu asa songon hata dina tua-tua asa jakok kamuma mardongan haserepon ni roha asa bitang manarumiris obu manasumerop didolok ni purbatua tujuluanon dipudian ni ibotonami opu Joshua buruhite situbun anak riris samu boru torop asa dongan muna mayatong saurum matua asa pinat kokujur tutongan di tapian tu dia hamu saluhutna pinopar ni ibotonami lain nami setotong ma dapotan par saudia asa nuhau gala-gala nako masih sakeus tu dia hamu saluhutna setotong ma diiring-iring Tuhan ta Yesus mau dia tuh pasata itu persaudara kalau sangat pahami perjolo tu tulang nami sitorus lupang gaol ido rohanami apka tulang dang namang alakai kupasatajo pertikiat tu amang boronami siap boronami bahwa dos rota tulang ganang tataroton nak kaningi songonon amang boro marga siregar kabere tung songoni be emenaul merludu di buana tulang mona kaning songon nadok ni nama itu nama dok merludu mari pagi wedo perhorason tulang sigo ti majolong olo taringot tu emenaul merludu taringot tu ulos sesuai di tonggor aja na pudari dulu nina raja nyawang boro dulu podong tu kondisoni do dira jadi songonon mah habekan na di dia kaku sejakang tapi molo hurok sianon terberdalak kamu bere jalo pasu-pasu sakula-hula tangyo kita anak sakang persanggoman Madinah sida tuan anak bere sude tulsa kenami nang sohurok ay wotoho mabasa ni
Basa tami tu hula-hula marga lupang dong tu kuy dia. Ite tulupang gaol ba songon na di basa ni apara nami si Torus naking ulala hasatan ni ulos songonima nakingan ala nung siak kangat ani sian si Torus molohami si Baidua maulala piga na burari di Tonggoro Jata tolu ba majuma isine ijoma tujolo ma songonima songo parsangoma matu anak sada Parsanggoma masara tong tuboru, parsanggoma ma muse tu saluhu na paopu. Oh, lo tulang. Jadi soni ma, par musik nami, baik kamu majo musik na partus. Dia kahula-hulaku kerajaan nami disangak muna na mga liatik kiri hami. Bigi amu atan ni udah. Boruku 2. Lima tu udah. Nga. Kuberi kami na suratan anak kasihan nakau pariban yang makmi kurang di sini bekam. Oh lo waktu di bapak. Kono batakku di rohani akan akki. Iya. Molo sarurut hami na pariban doh omakmi pitu. Tu 2 may musia pariban nami tubuh ni simatu aku pada sangkul. Sia hami bapam. Sia hami marpariban. Oh lo bapak hol. Nari dulu sangkul sare me tu marga manik. Doho tu marga sia kian. Jadi sia hami akabapam dah. Oh lo bapak. Jadi sebenarnya itu songon natar haruhiya kami. Songoni torok do hita saluhutna. Ala yang bapak dong sarurut ni. Omak munai akak nang tapapor hati. Angko namar pariban halakon na 2 nama. Apa ada nasa rurut halakon na 2 nama. Tabani perlu sangkul 2 naik. Opat. Baru ibotota. Nasia dulu sanggul. Oh puji Tuhan ko halahi lengkap depe tolu akalai do akatulang me. Nah mau lihat ya mah gerakan ni tonggo dohron nai mau lihat di hamu akalaiku. Nah pasti gerakan sudah hamu naro memotivasi. Tanyang nami gajang mengurnia kalaiku lau para rota misaluna. Jadi pedi hamu kana kon nami. Mau langgo hatang atung gudang bipasa hatu hamu. Au disurati dah kebau tebe songon dia gudang na. Hudo natuari gugu pe gajah baga pe bunga-bunga ubaga doaha dos miroha taktab basyani. Jadi songoni pe anak kasihan dohot tamu baru kusaluhut na naboy tarpasahat tami. Dohot akaparibak kunarong di hutaun. Dalam mangurupi hamu. Batit dimana tinopak golang-golang pangarahuk na. Songono pe anak kasihan dohot baru naboy tarpatu pahami. Tuhata matom mangguhi pasu-pasuna. Matutu bapak udah. Kion hupasahat tami to akapariban nami na arong di hutaun. Jadi seron nami Hami ma pariban muna sian sempat nempuhilir sudah. Jadi dison anggi. Apalagi jo pariban niba si Desmond. Horo na huboto anggi tinggal di tahun. Jadi horo na manada hami saluhut. Jadi dison rohami akaparibanmu dipatu pahami ima songon berupa gati di bunga nami. Matutu. Sokoti susadia pionan non asmaru hamda. Matutu pariban. Manabai muse. Dihita kan nomor pariban. Mono tu anong pe ulaon dison. Horo na botoi asabain buah-buah tu hita. Jadi hita pe songoni masalu nomor pariban. Songoni masih donon nami dah. Matutu pariban. Basana tu hata dung tapa boru hata ka nami opu Joshua boru hitai. Sudah bah hita dohot hamu di paroro tu hata jadi. Matutu. Baik pada nami asa boru hata mendapat nakon nami.
Rajul sahali kami tak mausian hula-hula marga manulang. Susalut na marguar hula-hula. Kebetulan si Sarabay doa kami. Si Rajul sa sude nari luwa doon. Oh, lo tulang. Kalau bebetung parjolo kami. Hula-hula sian lain kami. Marga manulang. Marsi patur-patur kami tadi akka dihamu habar tubuh nami akan habar jolo ate. Soni masyarakat ini marga manulang. Soni mah dihamu. Tabigi. Marga Siregar. Gabi tulang gabi. Roro kami hula-hula muna marga manulang. Nakaning ngari hutiak kana tulangmu. Ay manamar ludu. Anggia mamar ludu. Dihamu salu na pinoparni na poro nami. Nung tapataro nakin marludu ha gabi do parorasan. Ditabani do parbuepir. Na yuniak kana tulangmu. Do tami ak tulangmu marga manulang. Pirma boki baul-baul mapersalongan. Pirma to di salu na pinopari na paruran yang pataraking jomuk-jomuk madiamu dalan yak kapan motor. Matututulang. Kita bani yak kamang baru. Sesuatu tonggor jatan Abu Dari sian hami hula-hula marga manulang. Toluma ulas toro rapun na laos pasaton nami itu hamu yak iboton nami do lain nami. Bahamang baru hay mga turhon. Olot. Ngo sila pasu-pasu di batado. Ang giya mamamita Mama sumasu, laut tasadarion, marhide partuaw ni na aboru ng pataro na kering. Ang giya di basu-basu di bata, maolo tumpe. Sotubuan anak, sotubuan boru, mamita masu-masu amat tadi bata. Asa dibutuyan ni na boru, ng tapataro na king, tuwing na parsataw kini. Sa di bata napatulus no sakap do akka las nerwata di akka naparpudi. So ni masya kami. Atong namalo nami. Neng pasaton nama ulus toro rabu tu para kelengon nami badamang ma hobar musik na hobar tusi. Jadi melihat si bulan nama sian hai marga manulang dia mak kamang boru nami asa balgamen nat yang isopo balgamat yang rumah nunga gabe na boru nami nahinan gabi amma hamu salut akka pinoparna na upudi matututulang. Kami sian ula-ula marga manulang Maulihat matulah. Pasatay ma tu Molo siyak kami nunga sikok be amang boru. Maulihat matulang. Maulihat madihamu na sa luhuk na tulang nami, hula-hula nami, sihite. Suang sunguni ng hula-hula nami, siyan persiya tulang manghihuk nami, si Torus Marbon. Suang sunguni ka inang uda nami, doa ka pariwan nami sa luhuk na boru hite. Roro hamu madapotok kami, parkelengon muna. Akaraja nami di daroha nami do huti-huti ni natulang nami di bokamu do eme naulo marludu ang kia masongot kami ang munaya karaja nami talumbuwi ma di pokparan ni day nangon marludu mahagabiyon marludu ng hamoraw ditabani eme na marludu ya karaja nami di bokamu do perbuwe pir songo time yang muna itu tutu raja nami. Ang giya matar lumo di pokparan ni na udah nami on. Firma poki baul pasalongan. Ang giya matu songo pir parto dia ni akabar kelengon na ni inang udah tujulan neron. Songo ni ma hata ni perbu pir akar raja nami. Laos di wok kamu akka hata pura. Doho hata akka pulabul. Terlumuwi ma siya tulang nami. Akaraja nami
Anggia ma sakko ti sudena. Akka hata paswa ni tujulon narion. Sahabi ka di persebuan ni akka abang ni do iboto ni ba tujulan nero pas-pasuan Tuhan. Ditabani akka raja nami lasdo do akka bapa uda nak kaningan. Pasahaton do akka panirio di akka pertuturon dina urang lobi akka bang ni ba nasalilengon. Apa-apa udah naburju. Sahak mai ang giya makai tangi hona bakoni sa luhuna. Marparbuhe me tujulan narion. Akka pudami bapa uda tu pergelengoton. Ditabani akka rajani hula-hula ka bapa uda at orang soro pasatami akka parjabara tuhamuna sa luhuna. Raja nami radema rajai asarohami marsopa sapuru jari-jari pasapul sadasi baju alai sotung manarita kerajai molo tu songo dia besok banyuhum nami akaraja nami las marohani rajai songo hatani nama tuan mandoko dang sudah pulung nang sesaku jari dia padia tu songo dia besok banyuhum nami lawan dapatuk kamu las marohani rajai borhati ta amang namalo nami atur rajai ma perjongjong rajai amang namalo nami baik ma musik asal dapat potok kami hula-hula nami alang-alang dairi perjolo saya
hati ma di basah rohanami dihamu amang boronami saluhutna. Gabi tulang gabi. Marhiti di suara nang di padohamuna. Dinarohamu borha set tongani bagasmu. Nalau marsoba madapotok kami akka hula-hula muna tulang muna saluhutna. Takas doho berek kami akamang boruh. Buas nirohamu di batu duhok kamu do. Kami biatong totong mamartangi yang tua mata na bertua di bata. Marhiti na pinatu pamuna tuhami hula-hula muna tulang muna. Di pasahat tamu ringgit sitio suara. Tang yang nami tua mata na bertua di bata. Tua katik kina nengro. Ia molo di namang hula betok kamu akamang boru bere nami saluhut na di balian. Gabi ma atong nani hula muna. Molo na gabi marpahapahanak kamu atong di huda. Gabi ma sirur manang pahapahanam muna. Songoni ma suara nami amang boru. Ditabanilas di pasahat tamu do. Hobar marhitiun ulaun na pinatupo mana di bagasat dikyon. Ima capar na balga tuhami. Totong tangyang nami tomat na mertua di bata. Asa songon niro ina matua. Asa saha inna solu sahat matubotian ni tigaras. Nung masahat di patupahamu ada ina poronami nahinan. Sahat matok kamu saluhut na gabian. Sahat manang tupar horasan. Sinonang monang maang boru. Songon ima siapkan. Tulang mama jalo. Gabi jala horas. Amang parmusik nami. Alanung si kopa mulon nami. Dihami na maruhululuhur. Tinahuin na mual tiyo. Binait tu panuhatan. Bahay namang si tiyo-tiyo. Las padomo ng tuwasahatan. Utasoit. Las mangihut bekau tulang mangihut. Utasoit, yang mata muat dia muraja nami. Tulang utasoit. Tulang utasoit. Las dapat satu tulang mangihut nai. Ano pelanjut to kamu su nami ngasih kau si pangan. Gawe raja nami pada lekama. Tamu matu parhalado samar dalan lopan. Ido jejong ni mau. Bolo boru tasoit. Pariban ni aka bango. Boru tasoit. Om mapang tahu ngatamu aka pariban. Nama jaloy ka ni parsolam nakitu jabu ni suhut kalau rok kamu zo. Ungawe? Nungay baru tu nakisya parsolam. Bonanyari. Tulang shopping. Daw. So wi aku. Nama jaloy ka ni parsolam nakitu jabu. Na aku. Kalau rok kamu zo iya sa dibagi. Nungay pasaha parsolam nakitu hida. Bona tulang kami shopping. Bona tulang kami shopping. Ang matahong at mura dyan nami. Bona tulang kami shopping. Bona tulang kami shopping. Ang matahong at mura dyan nami tulang. Oma ni si Rizal dia. Bona niyari si Polon. Bona niyari nami si Polon. Si Polon. Baru. Ini mah. Bona tulang ng anak kani. Nga. Baru tu. Bona niyari nga. Hula-hula persi siapa apa ini nama? Wah dia muna. Harian aja. Parsolam hera-hera dong. Hula-hula na per harian. Dia ho kita sudah, bona sudah ni kita.
do gurang-gurang lek kamu mamangina. Tujuh nari dua dau sian ho sai di lului ho laos jupang mudo ala di holondo rohaki non di ho sai lam gadai holong tuho oras Jadi ete jopet. Ani baru silaban sian punguan parari Kamis HKBP Jaji. Nianna isi boto hami moding pitorodo hami nari kami sila ho manikir doh mengadungi marhite ede pujiani. Jadi eda sonari jongjong hami di sodong amu parari Kamis. Nalaho pasahaton pengganti ni krans bunga bawana turut berduka cita. Dohami dongamu parari Kamis parmoding ni ibu i na tu pujuswe. Pangidon nami Tuhamu dengkat-dengkam mahamu di pudini ibu i alana sada tokoh doi bana di pendidikan nang PAK ringkas siya mamar minggu ibu on jadi toradong muse gatini na tutu pokin sanahinan ima eda sipani gabe para Kamis marbenget ni roha mahamu na margogo mahamu tarmobi eda sipani na di huta nang pehamu kaparmen na di pangaratoan ingot tamu ma na ringkas mar minggu do na tutu ima ibu opu Joshua tung songo dia peoneda otik sopola si hataon gudang dang pola si pujion makorhon pangapulon mon tabanitang yang nami dongamu parari Kamis unang moro semangamu ida selam sehat mahoy topani nalaho madongani ida si panion manutu adat di hutao do aka di huriata alanga jumolo marujung be ede mare de pita ro mangadopi di adung tak ima naung matua ina naung tahaolongi sian bagas tahun sian punguan ama turut berduka cita saulat nari sian punguan ama turut berduka cita sedalam-dalamna halai sian punguan ama dohonon nami songon si ingoton nami manang si perengon nami tua keari na mangihut perjolo diga sadaun ni roha di kamu perengon nami mai asa sarapak kamu tudolok kasadapotan las niari rap saudurak kamu tutaruan asa toho kamu dapotan mual natio di sude kamu goparan ni na dua-dua ta naung tababor hati di pasu-pasu di batamahamu na di huta na di pangaratoan namar tiga-tiga na mangula nang pegawai totong ma di pasu-pasu amata nang songoni makai anakon na menet di batama na pagodang-godak koni tu horas na mahita na tininggal honi dainangi songoni mahata siak kami punguan ama arong pertikionon ini nang siak ketua nang siapet lingkungan mula tema di tuhata pardengga basai na totong malan hai paso do pedi kita saluhuna ipasamu ubere kami hani pe hipas akan nanyortang muna amani pani nong tuho anggi rodo hami siap punguata pungua pertangyangan lelong ki takas do siapa motuata jala sedos neruhata songo dia pe di haroro nami lau mangalian songon karas bunga tuhamuna iya semaruhamuna tanyang masih tanyangan mahita asalam tudenggan na punguan pertanyangan di hutat tahun totong di pasu-pasu Tuhan kami pe itu anggi totong go buat kami di tangyang nami asa totong salpuna lungu siak kamu romana jagar tujulanon nama dua makan di batuang pajangur mahamu di penopang dan hinan tujulanon jadi tung songo dia penon na upasatami ya semarohamu pakai hamu mai laut tunadinggan mulia tema Maulia muna wana uston nami terlumbu bima tu inang sipani nang soni keluarga mani pani hami jongjong rosian keluarga besar paut
atau tongdo berduka cita atas kehilangan ibunda tercinta. Tujulan narion di hamuna saluhuna paparan ni dainang nang jumolo meninggal lo kamu saluhuna taba maka pangomuat di hamu tujulan narion oti godang nanay si patu pota sian paut las maroni badan las maroni todi sidok boti mahami. Iya matutu. Khusus tu ibu Silaban, Adison kami jong-jong sian dong asaulamuna, sian keluarga besar SD Anamana Perdamaian, juga turut hadir untuk menyampaikan rasa berbelasungkawa, turut berduka cita atas meninggalnya Ibu Durki Sihite yang juga sebagai mantan guru yang begitu lama mendedikasikan dirinya di dunia pendidikan dalam rangka mencerdaskan kehidupan bangsa. Jalani akan maksud nabi untuk sopiga behami di sonna kamu guru Ibu Silaban. Kebetulan posisi libur sonari mungkin kadongan ada kesibukan halasot Ibu Mei. Nang pola manarita Ibu tumpe holano patalak kami di son habita sa pulsa da sudah di san bahalasot Ibu Mei. Ulah tunga dong pe Ibu nabuhi si patupon nami si pasaton nami songol pengganti kars bunga ima di prabonding ni Ibu NCHT Bapak masuk-masuk Tuhane nakuran nakapasu-pasu may dihamuna doh takasilas di roha tujulon nerot tuk sono pebu nabu pasahat kami palas ma roha muna siduk putih may pasahat tayo masih mau lihat dihamuna keluarga lobobi di bapak ni sipani do omak ni sipani jong-jong do hami di song ngai padoko ni benak kaneng sedia hami ro alai sudina dirahut di bagasan huriai ina parari Kamis punguan ama kor lailongki paut dohot SD Pardamaian dohot huria somal na memang maracara do huria di malam kedua alai keputusan ni parhalado ala dipatu pada permingguan lausima acara ni huria alani molosonari pedi pasahat otik sosadia panopahion tanda turut berduka cita setonga-tonga ni huriata lasma rohamuna kita betu hama paso-paso tuhamu tujuluan narion dihatan itu hatahu pasahat kami ditulu Yohanes ayat 4 odo lasni rohaku na upolon molo hubigi di parangeho nakaya nakoku hasitongani marparange mahamu di bagasan hasitongan nasian tuhatay manang sadi hari hawa mula akaya nakon na muse di ramot itu hama pardadana muna hipas mahamu mardami-dami manirahutan ni holong tu joloan nyarion ima naboy hupasahat kami sian SD dohot huriani tuhata mau lihat tutun nami di bagasan tikor rohami sian kelompok lansia grup lelongki lega nong perdamaian na tanggal 10 daerah dope kami lansia ala sanggoro nami tanggal 12 termarujung dengan nami lansiaon judorohan nami ala ngamoro bedungan nami be senam pagi deh wabe nok kuiduk kebesan nami jadi tung dia pendongan sian grup lansia kupasal tami otis sediai lau mengrupi hamuna hasuton nami balas maramuna majalor songoni masan hami atal lansia dan kita baik ama musik ama nami par musik gawe Permolu di pertibion si patah
Huria, Huria. Sokor itu Ariani, Barmolu oti berti. Si patah horong kotoran busa, Kamado nahot kita no. Hodongan na posoi, sotum lupa siya rohami. Atar surat dia tadi Tuhan, dan cocok manila honi. Balik rembulan isi sapuloki, isi sapuloki, sakap ni rohaki, usi malungunau, tu Yesus Tuhanki, atau mamaulau tusi. Jerusalemi, utana uli, dia bariai, malas ni rohama, dumsahat hodisi, muji Tuhani. Ido. Oh, rasa. Jadi disonroh kami dengan munasa penguat alumni siwapat perdamaian dan ngalani hatoropot tale asarohami mana ngalani hinautikta dikumpulani asarohami alayomma pataridahon parbueni holong nadong dihami takas diboto hami sadarion di namar sirang lekku dot keluarga sian inatta nataholongi totu songon sada akka para leon merasa dohami disi na dot tami kehilangan marhitihoni do lekku hubaran kami jongjong lau padu pamu holam madokon dohut tami marhabut ngeroha na sabagas-bagasna anggiat ma na tuat-tuatta na tahaholongi ditikki di ngoluna dia itu hatamai gabe dohot na tuai parjabar di sabroni tordina odo puncak taulahu pihak kaulaun adat parbata siabata konon sasitong na odo sasarata tajo wakahulau data salut na sanggijang satu toro rakman amiakon asa diain itoi na tuai gabe parjabar dohot mangulu saling ngeling na diharajaon ni tuhatai posdorohan nami le dot keluarga besar si partamiang dohita parhuria dohita atong saluhutna akan naung diulahok kamu bartu partuon ni iboto nami na tutotai posdorohan nami marhite dosnya karohamuna dohi saluhutna alani aha parbueni diak kados ni rohai sahap mai tuhamu matak pasu-pasu mai pasu-pasu ni tuhatta tu keluarga besar ni iboto nami
dihamu saluhutna na tininggalon na. Atong songon parhiti-hitian nami dinaruot kami marhabot ni roha. Ado kubak kami otik sesadia posdorohan nami leh otikon sayunang matong sihataon godangon sayunang ma si pujion. Alay di pasu-pasu tuhat tama saluhutna niulah di tangan muna niulah di pikiran muna tutabana molo piano tutusisira piak koron nilai nami on say tonggima manang asim korona atau ngatani nama tua nama dokon bagot do nama halto tubuh di robean horas mahami dongan muna lay muna keluarga besar alumni siwabat napasaton ipas manang leku dot bunanya suton nama jalo songoni mah amang nama lo nami bek kamu mah hasatan nek dia mau raja ni parubah apa saja ngopar Selamat jalan di dalam mimpi, saya donganan itu hari, tengok di perjalanan mimpi, jalan si homa, rohamani patai, maulah kemari kamu dengan nami alumni sekolah Ropas, tengok tusi Joshua, orang nami kuta soit raja nami nunga mangaradi hami dison paragil muna asaroma rajai nuang
Dinarohami madapat kamuna tipugo niya lamang munaon pergelong na Matutulak. mergasirigan. Iliat Tuhan do dihami hahipaso. Tamado hita madok molate tutuhatta. Ala dilihat dihita hahipason bu pajupang buhi. I marisyala. I botonami o puja suwa buruhite. Naong sa rumatua sa tonga-tongata. Ido tadana. Kami akatulang mo maragaw tasot. Nang akabariban ni upung munahinan di sosudi. Turut berduka cita. Alanima. Songod dia di haroronami sa di bagas sa tikyon. Songod dia di bagas sa rohamuna. Pajak romtongon ido di kami. Wala nombang ido kami tutuhan di hamu sudena. Akka pinoperne. Ito po Joshua. Asa dilihat di hamu padjolo sehari. Tiur ni pikira. Matutulak. Sada ni roha. Oh, lo tulak. Dame na sumurong sa Tuhan ni. Miyama itong-atong amuna. Matutulak. Salah nima inarohami di bunak kana tulang mo do di so. Ima songon. Menolong marludo. Siyang songon ni do boraspir. Asa dohono ma songon hatani na tua-tua. Marludo ma dihamu. Kagabi yon. Marludo ma parhorasan. Marludo ma siyang songon ni sinadongon ipaso-paso Tuhan. Matutulak. Siyang songon ni ma boraspir. Na binasahat niya ka na tulang mo. Pirma poki. Lucu-lucu madihamu. Dalan niya ka pa naman. Matutu. Horido singoton hatado si. Horido nidoton hatado singoton. Akamang boru. Tulak. Itong gorecet tama nato hari. Ima taringo tu ulus akka ulus nagadyang Bolo hami madok ba dus maruhat hami rumamyakon manang hamung do ni boto namin ok sarma tua bay mamusik na partusi.
bere bawa, bere boro-boro, nangakapahopo nami. Saluhut na, tung songon dia pe, nabuta tu pahami tulang muna margota so iso. Oh, Lasma rohani badammo, lasma rohani tadumo. Iya, itu tulang. Ala songon ni penatolak noaeng, bisa tuhat tama totong. Namadai menabaya kapasu-pasu na tuhamu. Iya, itu Di jolo ni joloma, ito nami sinahinani mapujo suwa. Tipuri-puri nama kamu. Satu sadana marohamu na tujulono. Iya, itu tulang. Tukijak kamu rak manibuk tutaruk kamu. Tukijak kamu rak nakot tutoro hamu rak manibuk. Di pasu-pasu tu masa luhut na. Naniluna ni tangamu na. Narihuta dohot tiwalian. Iya, itu tulang. Asa dohono ma songon hatani. Si tua-tua tuhamu sa luhut na. Asa tiumin na ay di sumur. Gajangan ay di woda. Nunga gajang umur ni boto nami. Na opujo suwa na hina. Siya tu gajangan na umur munak na poso. Matutu. Matutu. Asa lomak masih dijuang. Lomak so binabot. Horas mahamo akabere nami. Do akabapo nami. Saya totong mahamo. Di pasu-pasu Tuhan. Matutu. Asa hujur mapago. Di judul ni tapian. Tungtu dia pe. Pinoper ni boto nami bupu Jesua nahinan. Situ si mamo akarapotan akapar sauli. Matutu. Atong sila nima. Dihamu perkelingon nami. Gabi Adorang so husak so tihami depe. Doay. Kata nami. Atik buhado piadong si dohono mo dan naroha. Ngola. Bang songoni hami. Sehat. Mendapat tok kamu di pugunnya lamano. Jadi songoni mamang boru. Oh, tulang. Alarong do nak kaningan ibuan akanat tulangmu. Oh, lo. Songon eme nomor ludu. Asang dia nomor ludu di hamu akatiur ni persarian. Matutu tulang. Nang hahi pason. Wang songoni nang perbue pir. Asa pirma poki baul-baul pasalongan. Pirma tot di muna saluhu na mang boru nami. Ludu-ludu mah adalah ni pasamo. Matutu. Jadi tabani mang boru. Oh, tulang. Alarong do ibu kami. Songo sesuai tongkorajata. Oh, lo. Ulos si torok rebu. Ala toldo sesuai tongkorajata. Oh, lo. Pero aku nya namang boru. Bahamu mama pain piak nak. Songo ni mang boru. Ala naung baga akabarisan di tulang tak dihamu permusik nami di bagasan tikyon neng lau roma hami manoba-noba tulang nami bae majo godang nahobar si tortoran nami. Tulang aku naurang. Arong depe tulang. Oh lo. Agak terlambat sawatik pribadi. Son rohami siap paribamu siap tiga lingga. Tung songonope haroronami pariban. Tung arong buan hami son sawatik gati ini lumanetek. Tung sesadia be na tarban nami. Oh lo. Tuhan masuk. Oh lo. Oh lo, pasahat tamu mak tu paribamu. Padang calon muda musiki, yang pala, oh oke mak.
Ngamek kelmi saya bawa ben ngak kapari. Benanong sa hati haro atulang Jalan ko kau, lah Mak. bene. Olo. Olo. Olo babak kapariwan. Buha tulang adong dope setungga tinggal tulang. Ate. Oh. Adong dope kira Neng borha mahami manobba hula-hula nami tulang nami di bagasat tikyon. Mangido mahami tuhamuna asabain godang na hombar citotoran nami. Iya, langsung. Iya. Iyo, bawa jalan kamu tulang mulai. Tulang mulai sih.
Tulang Manelu. Manelu. Sumpah saya. Pariben. Pariben nakali. Pariben. Ero. Ero. Apa itu? Sahuk sa luhut na udaw namin sa tikyon, song natin na matua. Itahong multiyo, pinatutaw-taw. Badamang ma, siti tulas pa doon, matuha sa katan. Sada dua tolo, ora. Ipulun. Hupa sahat tami ma, manang sahat ma. Song ni ma dihamuna. Bona tulang nami si Oping, raja nami huliak kami pertekian di hamu. Song ni nang bona niari nami si Bulun. Huliak kami pertekian raja nami. Iya, tombo-tombo jangan tulang nami.
baru nami. Gabi batulah. Jadi nuaing penung atol hasami di tongani alam muna. Alai adorang so tamulai husuk kami majo muse dongat hangin nami si polo ni siya mita perjolo. Tema di hamuna hasuton nami di tikyon di hamu salu na paparani na buru nami naung tininggal honni na buru nami naung dialak tuha sa tonga-tonga muna. Ami pe tulang muna po na tulang merga si hoping doho kami turut berduka cita. Di siala na utokpu di alap Tuhani na burui sa tonga-tonga muna songon na nidokon nay tarsonggo doiwe dangalan ni na marsahit alay songon ido partikiano nakabire dangalan ni na marsahit kadang-kadang lomoni Tuhani dong guna mangatur salu na panggulmiton ning ulon jadi oppe di bossa ni roha munay unang palasapdo bossa roha muna naungina matikinauli na denggan di patu-patuhani tunab burui alana ngalaw bitibu lainahinan. Jadi dapat tonon naman nung apa juppa binasida ngalas pero hamuna bahwa nom masih dohon nami dia mu paparanna dos roha muna unang arong kana hurang lubi dihamu ingot tamu ma poda ni na tuoi na burui ala na gudang noengon ala ni akka dia segala macam gudang akka hurang denggan di pudian ni na tuoi na alai aupe pos dorak ku dihamu dos roha muna asa dapat tamu akka pasu-pasui setuhat tanah basai mulu dos roha muna pasahaton na dewi tuhamuna. Jadi songonima hatani na marhabuk ni roha dihamin akaning jadi ope songon perbuepir manang emene merludu naung hubuk kami ibuan niya kana tulang muna kaning merludu madihamu panggabia perhorasan tujuluan niya riyon songon nanidok niya kana matua pirmain na poki bahul-bahul mapasalongan say pirma todimu julu-julu madihamu akadala ni pasalongan songonima hata songon perbue arong lanjut nama bahita nomor dong tu wisi hita makatai. Dang mados rohani. Jadi songonima amang buru. Gabi tulang gabi. Hopar tu tongguraja songon na guaram muna. Muluhami alay mulhurok ko ni soni alay sodok katubuni amang buru ko sa lahian. Kuyad dunia dapo tak kalakon nama sen hula-hula persiat kami kan masuk ked walay hamudo hasuhuton ba. Ngayon ko kamu tulo do sa kami. Oh, lo tulang. Jadi buhabe no dang naso siap kami. Paradehon songon na lunguman non rohani anak ni ang burkon na rohak wide. Kasi ako magkaw diyon na katulang jadi ope jalon nami do. Ami do mami akon ulos na nang sipasaton na. Lo tulang. Ala na tulo do. Olo. Atong akabere nami do ito nami dison. Dison ni buak kami ulos dang ala ni ulina dang ulos ini leina pasu-pasui ma jalom muna sa kami merhite tu hatta sigadyang umur mahamot tong tujuluan niya ro dohono ma songon hatani na metua tiyo may na ay di sumur gadyang ay di bordar di pudian ni naburo namion sudi mahamot tong si gadyang umur jala si toro pinopar madudutula ma si monang-monang ma hupasat tami mauluson bay ma musiki amang namalo nami asa hupasat tami ulus namyo bay namang Molo hatani emena merludu do perbuipir ngapa sahat nak kaningan bersen pertogi. Jadi disoro dohami bonaniari mereka si bolu. Molo hatani betul berdok mataniari si pasobau matani mual si petio-tio. Memang molo hita senda julu na sedupungmu dinggaddo. Oh, betul lah.
Kalau ada julu sepermiama dadu pujuju dulu di parongil dikit do jabu nami di parongil julu. Jadi saat sedari tinggal do tutuk kita. Jadi alani di persaur matuau ni ibu tonami. Nunga sada basa-basa di nasida ngamas jalo bonus 2 tahun. Ngadidai be na asit didai na tabu selama 72 tahun. Jadi atik kesongoni na usar matua molo bersirang daging sedaging idok semudar. Abok doro. Lungud doro. Jadi pangidon nami nang time yang nami tu di bata. Tuhatta matotong na puli rohamuna asa di leut di roha terpikiran asa di bagasan do si rohamu marhiti-hiti paso di bata di pudian ni nagpuruna. Oh, lu tulang. Atau songon hati na betul dohon nami gajang bonan di bulu bulung nai rata-rata. Salpu masih kamu nalungun mama sumasu mamat tadi bata. Jadi son hubuk kami sisut lungur aja. Aturan nanya ada pun nyai buhan dulu dekat dulu. Ale-ale di hasil lungur aja. Peda tuluk pasal time dengan Tuhamu balas maruhamu. Jadi mulu happy handa sedemon di bere nami Saya dari bere. Itor maju kamu tujuh lu maju. Di son hami bonanyari ni bere nami on. Ning pasahaton perbuni holong marhite ulus na herbang. Asang gia marhite ulus on herbang tangan di bata mama sumasu na sida saluna di pudian ni boto nami. Bedam ma godang na partusi.
el tio binay masupat tupanuhatan. Bayan mas tio laus paduma do tuhasahatan. Bapak nami nomor tinudohon Harianja Sembiring Dohot Gultum sian hula-hula nami ima sian abang namion persiat Pak Pahan Silaban Manulang.
te di hita saluhuna ala totong do di hita boy warhai pason ima igok do jojo muna tu hami akka hula-hula muna hami nungariting dison takas do siapa moto muna di jojo muna sodo hami riding saluhuna akka mang boru tulang di baronami akka mang boru takas do di boto hamu akka huti-huti ni akka natulang muna eme na ulo mardudui agia matu akka tikinan engro mardudu mariam akka pasu-pasu mardudu akka pasaudian pahon ya mata na martua di bata dalam kami do sipir ni todi asa firma poki balu-balu pasalongan irma todi muna kayan kun nami luju dulu madalan di pasamon matutu jadi mardo mutusima tata tunggu raja kamang boru sian parjolo sian hula-hula sian aja ma parjolo gabe akamang boru neng takasan nami ruhamu arong doro poparan ni ibotoki akaberki tubuni iboto nami dangadong dangadong boha sian gultong tong songoni ade dangadong tulang atong molo songoni dos marohata asarenggan ulota hamu mamameakon tudia habeakan ni ulos itulu-tulo nami ma ulos bang gabe segandeng ngamion bajo godang nau bartusi jadi mamuse kamu semua ni perdalana tulang hula gultum papahan sarupa me musik panugui nami maru hela nami sada. Gabe tulang. Jadi tu halakon nama ramarangki sada. Gabe tulang. Baru tu boru sada. Oke, tole. Kon namyaon. Jadi beda mengdo godang namang hidup pasu-pasui asasat ujak dia kaya nakon namyo. Ulam jadi roh nami ada sadar ada tong dohami sian simatuan iborui asal pasado pertikenon tonggo raja te lihat mak di tuhata mau lihat mak nang di pungwata di bagasan bason di hamuna sud nami marga sirigar sohoni mah harus pertikian marhusor manusia bertuturan tate nakin hula-hula muhami sonari gabi pamurom muju hami alanya anak nami helamonaon
Ayo tok kami nih, ate. Oh, Jadi songoni madi hamu raja nami raja ni hula-hula. Oh, lo raja Barhitehon anak namion dinasahat bobo mutu hami. Ima simoto ni boru marhitehon anak namion di nang sormatua ina nami nang tapa barohat nak keningane. Barhitehon ni raja nami rodo hami. Jala dohami marhabop ni roha manang naturut berduka cita. Jadi di bagasan obason di haroro nami si dohonok ku perjolo tuho amang bapak ni siya halo tehe Gabriel. Jadi si perjolo si dohonok ku tuho amang bereng maparhusuran hete ngayaro pertikian molo petu songoni parjong-jong nami ondok raku dak pal si dohonok be ay ngay hula-hula nak tong gabi boru. Jadi amang molo tung songoni pe hami narona yang sanak kadongot tubum. Tak pola nama niga itu pertikidu nama bedang adong di son apalapas. Horong miha hanami raja dahang gultomi sehingga hami meson gabi amam paidudun terutama madison akapak pahan jalang eso peparin puta seraja parutala boru bere nang ibe bere. Molo petung songoni amang di haroro nami dot hawinang parumen asalas marohamuna te jumolate dari songoni maraja nami di haroro nami dinadohot kami marhabuk niroha ima marhitun nang dialai tuatta inata nang perjulu tapa baroha naik kiningane. Oh, lo raja ni amang bro. Rodo hami dohot patupahon silua di tangan nami. Molo dia kanama lo medokon gatini keras bunga ninna alai molo di hutan nami sisa dalungu do hita raja nami malungu kamu malungu do hami nang kelengmu ima gatini ulu manetek molo petuk susah dia nahu patu pahami nanai si pasaton namion unang alan di gudang na di alas kamu molo tuk tipis pe di gawe songon na surat tabor rohamuna. Jadi dang na mangudok kurtami jelas tok kama mangudok tuis tung idepe na bertar patu pahami sian hami di son dongat tubum hahang dohot akaborutta beretta nang ibe beretta hatani nama dua do raja nami nama dokon bolak bulung ni botik remek bulung ni balia dada hami nama koli raja nami tung si benon di tangan nami do nasoteria atong bolo petung songoni nabu terpatu pahami sikak ni pengurupun nami di hamuna hula-hula nami di baga seperti kenon uli nautik molo pe tung tusira pakai mona saituasim nama molo pe tung tumula saitong kinama martang yang maha mutu amat tadi bata tuak katik kinang roh di hami pangergelengemon asabui luwi siya tikyop patupon nami akalubi yung behet sani molo adong akaulah dihamuna raja ni udah nami asa doho nama songon hata ni nama dua nama dokon asa bago do nama halto dolo do nama rubian tu songon ipe nanay si pasaton nami raja nami las marohamuna macalo las songon ima hami pamurmun na mga ler ala si doho nami terlumubi di parman namdok ni anak nami molo pedang marmare-mare han pasahaton las marohamuna molo pe ipu hami sada di bagasan amplopon saya si marah itu las marohamuna di ho amang do tamu parmenate jadi dos maroha di si asa di hamu amang padde nami asa upasatami sudah tangan namion tu keluarga ni raja ni udah nami sireger ime marhiteon anak nami do parmen nami bae namang godang tu si.
di nani hatahom muna. Alay song ni manang tuhita ka na maramarang kinamardong at tubo. Ilo lapatan na hita na taro di sa silaban. Na adong naro siya toba doho na dison. Nung ari pasangat dong at tubut tahita. Manang aparat tahita na siya toba. So nari hupasaha matuha muna dong at tubuk ko na adong dison. Abang babatua narong dison. Mulate. Bima di hamuna raja nyawang buru nabi. Di baga kasatikyon nungaro hami. Siap hula hula muna marga silaban. Imana marsiala. Naung matua dolok iboto nami. Nung sikop tataro tunganana prasatokinani. Huwag iwanak ka hami do, iwanak ka sematuam. Inong udam sude emenol marludu. Anggia matutu di pasu-pasu Tuhan. Marludu madiang panggawean, marludu parorasan di pasu-pasu Tuhan ta. Songonatani boras pirma doron nami. Pirmen napoki balu-balu pasalongan. Pirma tot dimuna saluhuna, julu-julu marok kadalil pangomoan. Matutu. Ditabannya kerajaan Naung Buru. Sesuai di tongko rajatan Nabodari. Kupatu pahami do tolu ulus. Kalau pasaton nami itu hamuna. Atar perpek nanya nak kerajaan Naung Buru. Sada mai tu hela nami. Sada tu bahoppo. Sada mai tu iboto. Tu iboto muna. Gabe raja nami. Oke. Boras pil. Naboy patu pahami. Dang tois kakulit nami akalae. Ibotokku nabaru ido pe naboy gogo nyaka bau munon bahasa pirma pok baul pasalongan pirma to dimuna sai dulu manang pas sama matutu tabani nunga dilo aparani nakani dolu maulus alani nang pasaton nai ma ulus panggabe itu hamu lima inang marujung na bor na hinan naung tapataru tinganan peradianan patsatok kinani alani do nami matuamu sai songot toro ni rabbu ni ulosomma toro ni pinoparmuna matutu tulang saluhuna asau pasat tami amang para musik nami iloan nau patri hula-hula nami. Bay damang ma godang na hobarsi tortoran nami.
Gabi raja nami. Gabi. Pernah pendokat hom. Ale bersop paulai muntungan pendokata siya dendam, warna dendam. Muntungan ru kalera. Ya penat ba. Maulata baru hatta na mamasuk asulut tu semua. Iya matu tutulok. Soalnya lu itu sore beribu di mana pertuan dan tulang nahin anda tak baur hati. Angkia betul karo kamu kabino para kali setiap bilai. Tujuh ngatu halau na hamu tuturo na kabino para tulang tinggal. Iya matu tutulok. Lalu semari itu bakalai. Ya mau ke keluarga. Setiap tertoridongan dua tertorok kota dua keburatan. Atau ni warga dendam dua nak kelena. Iya matu tutulok. Mari itu wakabrio eminabel du. Oti na susah dia. Balas baru di balas baru tu. Baca Tameon eminabel duon. Otu kurang si utong-utong mesti si betul. Iya matu tu. Las maruhan di balas las baru tu. Di ima eminabel dulai. Na wakami. Las marite mele harong wakami tu ulus. Sesiut tu koraja. Mula ulus oleh pa. Amma mami akoran lomang tu sampai akoran mula. Gabi tulang gabi. Tulus. Jadi naruh aku tak pasal temu tu. Memang dah pernah menukar tuam kalai. Ade. Ale marsob baulai. Mau tukar memang ulus solon. Ba mas pakai di mulut bau kelena. Amang para musik nami. Gabi amang. Berjurus hari, mau dati bata pasato tadi bata pertingkat basay. Di hari na dingganon. Di parsaur matuaon ni inata naong tataruhot tuing anak persatu kinani. Di baga satik yoma hamuna bon hasuton nami. Rodo haminuain dongamuna sahuta. Ima sian sarika ni dos roha na adong di huta taon. Sirohon nami tua muna saluhut na bona hasuton. Di pertuaon ni natutuai totong doha muna sesuan nami. Molo hami donga muna sahuta nama dokon na turut dohami berduka cita di perjoni tuhatta sian inatta na taholongi nong borha imana madaboton na manopai bana. Di aranima hami sian donga muna sahuta. Totong sesuan nami hamuna bona hasuton nami. Hamu doan nami na sahuta. Lasaluhu na hamuna kabaparan ni natutuai. Asa toto kamuna di bagasan dos niroha. Takas dohu boto hami. Inata naong sarumatuai. Sada na tua-tua teladan. Da contoh doi di hutat taon. Jalur mana burju doi bana. Jalur masih tiruon. Dia ka saluhu na ulaon. Haburjuon do dia kapada datang. Di saranima makirim do hami ikon boy hamuna mangihutton songon pangulahon ni inat tanah tapaborati. Molo di bagasan dos rohamu totong do tuhata mamereng pasahaton sauma pasu-pasu dalam muna to ka hari-hari nahuli. Songon anggaran dasar ni sarikatai dison adong do huwa kami ima boras pir. Sidohon nami tuhabuna hasuton nami tung soalia pe na boy hupatu pahamin yan sian anggaran dasar di sarikat tai dohon nami anggia maon makor hontau pas basu dalas niroa di habuna bona hasuton nami las udu muse di bagasan ni adong do huwa kami ima songo sikat ni gatti ni papan manang peti ni inatta nang tabawar hati. Biasa do nyan sarikat lah mangulahon ingananna alai nunga adong behara dion di hamuna
paparan na tuway laho mabuat inganan na muli. Di sarani pasaton namin na anon di ba kasatikyon gati ni sika ni papani. Sidon namin songon hata di situ naman dokon. Asa pirmain na poki bahul-bahul mapasaroban. Pirma to di muna tujulanon luzu-luzu ma di hamuna dalan ni kapasamotan. Si monang-monang ma. Nuaing pe sa pemerintah setempat mulutong sompe kepala desa le mamar bahawe no malai las marwani amule jadi le bawa dua misi kalian le molotung pe tangile kami ateni natulangon bamenyus no matele da na lagi adong do gangguan jaringan le di saud le naturu berduka cita ro amin le parmoding ni natulang opo Joshua numolo tungpe so boy ha mi pasudile balas maroamu adong dewe kami solle song gatini transkunami oti sesedia vele las maroamu le majalole amang namaro nami ala deng borha mahami laho pasahato silua nami tubona hasuton nami badamang zona ho bartusi musik. torta di bagas satikyon sa dosurata tutup made oh tajalo ma ala nung asiko be di haroro nami di bagas satikyon ado padohan ni tua-tua tinahin namu altio binatu panuhatan badamang ma godang si tio las padomu ma tu hasahatan tarlumobi ma di tasaluhuna di sono ngatakas sami doan muna sahuta na dua-dua ni samaradatan
takas dea mangi diwotoho hobar balok pe mungkin dangarong isod ne hobar balok bolo sa paradatan longki janji utapasur dohot surunde iru takasna jadi alanima alanu sikodo diaka ulaon hobar diaka bertuan idai nangi tapuji madebata marhide lasni roha jala huber kami dohamuna bonani asuto takas dober kami diaka ulaon di napasangapon hobar diaka hula-hula tarlumuwi ma diaka nomor dong sahuta maniko diaka ulota di pertuan idai nangi tiurdo jala las dorohani saluhuna neotamuna di bagasa tikyon jadi hami be saluhuna ditabanya ka hula-hula neotamuna hami di bagasa tikyon tapuji madewata anggi amma tibu dini natai dihamuna saluhuna paparana marhiti akka pangidua muna amang suhu nami anggi amma tujulan nero ditabay dihamu akka hahipason kajang nyubur do sada ni roho atau katikinan roho asa totong marlas ni roho hita nalaho mangulahon ulaw nobar nang kesilahon ni bataro hiti hita makirim dia kapas basuna dia kana bersita ni roho muna molo pe ado nahuran siko dia ka keluarga na sutubuan dadana dope martami yang mahita tua mata bata asa totong ditongos ni bata mari de bas-basuna do basa-basa na sirmota di jokos dewatai di bagasa tikyon tuaka hamuna saluhun na wana ni suton molo pe adong di hamuna saluhun na nakasekola di parmiskuya dewatame tuaka tujikin ro song ni madohon nami mari tatamyang nami dia kanung sipul dia kamarulaw kamanong sai tuhat tama madongan ni hamu saluhun na jadi marudutu sima ala huboto hami do amang sa paradata kita sa kilalan hobar dia kapaborhaton na tuay buti pe dang bola sosadia na boy hupatubahan mangurupihamu tarsingot di akka sibaguray ni tangan manang nasibuhum lamang urupihamu baunang berek kamu ala niyo ting natinggalok kamu ala niyo gunang ngadiah kamu ang diamma sisara tamiyak kita di saluhun na dia kapatong pagi dia kami do tamiyang saluhunay saya majakom mawara muna majakom pertudian muna di sapo debata saluhunay tuwa muna nan di persitan roha muna so ni marohon nani siya dong sa parada tatuha muna saluhuna poparan ni dayina mauliate dapat tujulu kami majo pasan ni Tuhan na mangalian damay dohot las ni roha diari na uli di bulan daning kanon naong pinaresian ni Tuhatta. Didok na tua-tua silam lamay na urukuruk silam lamay tuba. Huida hami jalahu parwak kami diulaw sa dariyo namang su nami. Di persari matuaon ni inatan na tahaholongi. Dadanat dang marungutugut na matua na magodang marlas ni roha. Matutu raja nami. Lasongon ima raja nami. Suhu nami. Songon idok ni na tua-tua. Harbangan main nalau tuhuta balatu mendalat tujabu dihamu pembaranin atta natahologi inon ba amat tadi batama namanggohi pasu-pasuna matutu gabi jala horas matutu lasongoni manang dihamu suhu nami sian dus ni rohat tadi napatupahon na adong di bagasan holong na marsya holongan di bagasak kutaon matutu maulah petung sungguh dia noang isi na hupasahat tami Tuhamu bonani sifuha suhuton las marohamu itikon pasahaton name matuhamu inon pasah mama dapat tok kami ima dinong marujung ngulu day nangi los dibok kamu do kasiluan na arga dilok kamu akka hata pasu-pasuan hata nauli hata naringgan tu paparan ni day nangon suang-suang ni dihami sa luho na marga si Regar. Las dibok kamu siluan na balgay amang namatua nami dang tarpalosok kami ngoni muro secara papainan nami marudupok kamu na dua-dua nami
Alay na posdorohan nami akaraja nami. Tujuluan niya riyon. Itabay amat tadibata di hamu kagajang numur. Asabuy hamu kanamaduan nami. Laho pature-ture diulaon ni akan amarsahuta. Sidok mauliate mahamid perjulo tuhamuna namaduan ni hutan nami. Terlungoy madidongat sasarikat nami. Dongat perhubas. Akamang raja hinang suri pada. Molo hubere kami mulai matua day nangi. Argahiya do diwek kamu. Holongi persahutaw ni. Pasdo sa padok mo na yamang raja anak kani. Widahami bona suhutod do. Tamueta sa luhu na. Dana sa ito na mga gurang dang marungut-ungut. Alay amang raja. Molotok kumurang. Dihami siya po na hasuhuton. Baik pe siya perkilangon nami. Molo hurang diaka na disuruhamu. Perjolo hami minta maaf amang raja. Alay na posrohan nami. Buano mudi bagasat tamiyang. Asanggia tujuluan ni Arion. Diaka si Vestalas ni Roha. Baik penamarhabuk ni Roha. Boy lamu tudinggan na parsahutaw tay akan na tuan nami. Ang giya masirohan ituan. Lamdo iti babay matabala do tama di hamuna. Tarlumbuwi magagcang ni umur. Do ak kapikiran na torang. Bengkik sa urmatua mahamu ak natutuan nami. Asadong lau mga jari-jari yak kanopo sodope di tunga-tunga ni hutak taon. So ni majo hata mauliate ataon atatabba na bang terlumubi madia bang nasipani tabay. Ya muna natutuan nami para datan. Imasian huta basang, huta pacur. Muliate donon nami tuha muna akamang. Diriani rohamuna madapotok kami dipugun lawan namion. Marsiala mai alan nang marujung maulunin na tua-tua nami las rodo hamu mabain hata tugar-tugar mararapok kami hasuhuton muliati gudang mo di hamuna amang kami song-song ni mo di hamuna dong asahutan nami dohot parhubas song ni hitaido nakaning hutaido na makubasi ulaw ni las dorohan nami akaraja nami song nidok natutuy na kaning dana dang marungut-ungut na magodang dohot na matua sudi marlas ni Roha. Ido na tapang ido dihita na marsahuta molo adong ulawon dihita na marsahuta. Alani takas dohani madok moliate tuhamu na saluhu na ama nami ina nami dongan nami sahuta. Alani raja nami alani las ni Roha nami mangadupok kamu na natutuan nami. Naing tamaro niya kami. Pasahato silas ni Roha nami. Maradupok kamu na dong asahutan nami. Nang sudi perhubas nami. Namang urupi hami. Nang aka namang urupi di barbadaan. Radi mahamunian amang inang macalosa. So ni mahatasian hami. Tabani hatani doktu nami. Nama lo nami. Ang bolhat nama hami. Laho pasahaton. Si las ni rohanami madaboton bona hasuhuton badama ma godang na hoparto.
Tadi ni balgani rohangan kami dia kasa sadarion. Sonang suhari ribuan. Pesta tadi bek kamu. Manang nasungod dia benon. Kasopa ni hata mauliat nami Tuhan munak karadia nami. Las maruhani rajai majalosa. Amang namalo nami. Ala lasir rohanami ala nung sipul pertuaw ni nangon. Do ko sauta nami do kaparhubas. Bay maju amang godang nariburi. Asapor hatta. Iro. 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 Korha, korha. Iro. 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 Tikyon. Rodo hamuna bona sutun nami, laho manobahami, sialani
dohonon nami tung masalah situ tudo roha nami dibalgan ni roha munai di pasahat tamuro na adong na dihamunai asa mampai las nang roha nami hita na marsauta Matutunan. dihamuna bon hasuton nami songon naong biyokon ni dongan na tua nakin nung ahaway kami na tolak gogo nami laho marturnuturi dohot mangulaho salu na ulaon di parborhat ni natutuay dohot di ulaw na sa darion Matutunan. mana ati beha adong nahuram luwi aka parulan nami totong marpangadyo di baka sa roha muna ang giat lam tuari na nang ron lamboy lam sikop tinggan ulaw ta di hutat taon Matutunan. asa marlas niroha hita asa terberita hutata na dinggan ulaw totong di pardaran ning uluta Saha mama. jadi di pabayanan mo na kami totong namatang to matari bata ang giat ma tuwa kasila siroha tuwa na uli tuhamu tujulanon sikap ni akan uli nok pinasahap mo na tuhami gabi na niula sinur mapapahan mo na ihamu na sa luhut na bona hasuton na Matutu. jadi no ang pe sipulan namin ma hata siya kami siyan na tua-tua ni huta ala huwer kami nung atong uli ulaw ta di bagasat sa darion ang giat matutulanon lam tulas ni roha parsauliani sa apon ni tuwa tuha muna songon hata ni sinutuay marahon namin asa sila batua men na parlinggoman ni si borok amat ta di batama naman hapot tuwa muna horas mahamuna sa luhut na di baroro Matutu. asa pingga putih men na tu pingga pasu nung atong uli ulaw ta di bagasat sa darion tuhata nama masuk Matutu. sa ni soluma sa matubotean leleng mahamun salu na mangolu sahat matu banggabean Matutu. amang namalom nami ala naing tutupon nami ulah nami on binua men na mualtio binay tu panuhatan bay damang magodang si tio las padomo godang hasahatan